Бурын яҙҙың йәмле май айында үткән бәйембәт уйындары һөҙөмтәһе булып, еткән ҡыҙҙарҙың уйыны яусы килеү булған. Ә көҙөн инде ҡыр эштәре тамамланғас, туйҙар гөрләгән, яңы ғаиләләр барлыҡҡа килгән. Бәйембәт уйындары май айының 3 йомаһында Сапыҡ менән Сәйетҡол ауылдары араһындағы Бәйембәт яланында үтә ине тип белдерә алалар. Был изге йәштәр юлаһы бүгенге көндә юғалып ҡалған. Хәҙер инде ауыл халҡы яландарҙа түгел, мәҙәниәт усаҡтарында үҙен рухи яҡтан байыта. Әүәлдәге йоланы иҫкә төшөрөү, уны киләсәк быуынға тарих яғынан асыу маҡсатынан Бәйембәт уйындарын район мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре һәм Айыҡ ауыл бәйгеһендә әүҙем ҡатнашып килгән Сәлих ауылы халҡы сәхнәләштергән тамаша ҡуйылды. Әйткәндәй, 50-нче йылдарҙа ошо байрамда табышып ҡауышҡан Сәлих ауылында йәшәүсе Өпөлхаҡ һәм Ғәфирә Сәлиховтарҙың ҡатнашыуы байрам мәленә мәртәбә өҫтәне. Ошо Бәйембәттә таныштык. Ошо Бәйембәттән ҡауышып 65 йыл йәшәйбеҙ. Әлхәмдулилла. Донъя булғас, утта булдык, һыуҙа булдык. Ғүмер буйы совхозда эшләнек. Анаһына инде бына ошо Бәйембәт ошо ерҙә була торғайны, хәҙер исә түгел, хәҙер кырыҡҡа тоғолоған, уртала гармун уйнаһын, бына алышып, бейешеп, бейеп уйнай торғайны инде. Тыңлап биреп был Бәйембәтте иң аҙаҡҡыраҡ бабайыма тормошҡа сыҡҡас, эйектә кәмә белән сыға торғайныҡ. Хатта мында 2 мәртә тәүге рәте йома һайын булды Бәйембәт, аҙаҡтан 2-гә ҡалды, аҙаҡҡа 1-гә ҡалғас, мин анаһын белмәйбеҙ. Баласаға басып китеп, ана йөрөй алманы. Оға хәтлем йөрөнөк, Аллаға шөкөр. 4-5 гармун мында. Әллә ҡайҙан торған кеше алышып бейей торғайны бит. Уйын бик күп көслө булды инде ул. Беҙ йәшләр күмәкләп киләбеҙ. Күп кеше ололар да булып мында. Айлары сәй ҡайнатып эсеп ултыра торғайнылар. Өйҙән алып килеп шул самауылдар белән. Кеше күп йөрөнө инде бында. Рәсәйҙәребеҙ уйнаған йәштәктәге беҙҙең матур уйындарыбыҙ да бар бит әле. Сылбыр, лаза уйындары. Әйҙәгеҙ әле шуларҙан берәйһен бейеп алайыҡ. Сарала ҡатнашыусылар йыр-моң, уйын, көлкө, йолалар аша халыҡ күңеленә боронғо ваҡиғалар тарихын асып бирҙеләр. Гармунсылар бәйгеһе, таҡмаҡ әйтешеүҙәр, аҡ тирәк, күк тирәк уйындарын халыҡ яратып күҙәтте. Бөгөнгө йәштәр өсөн был йолалар бигерәк тә ҡыҙыҡ күренеш булып тойолдо. Ошо аҡланда танышып, ҡауышып яҙып булмаҫ. Мөхәббәтле ғүмер теләйбеҙ йәштәргә. Эй, бабай, төшөнкөлөккә биреп киттек әле. Әйҙәле, күңел асып алайыҡ әле. Әйҙәгеҙ әле, йәштәр. Айыҡ ауыл конкурсын төптән күҙәтеп, уның нескәлектәре менән яҡшы таныш булған яҡташтарыбыҙ Тамара Танһыҡужина һәм Сәлиә Мырҙабаевалар байрам мәленә әүҙем ҡушылдылар. Республикала Айыҡ ауыл конкурсы әүҙем бара, бигерәк тә бер нисә район айырылып тора. Шулар араһында әлбиттә Күгәрсен районы, сөнки уларҙың тәжрибәһе күп. 2019 йылда ла Үргемер Сәләй 2020 йылда Исем ауылы еңеп сыҡҡан ине. Оларҙың күршеһе Сәлих ауыллары бик бәләкәй генә ауыл булһа ла бик әүҙем булдылар. Көн һайын беҙ уларҙы интернетта уҡып күреп барабыҙ. Йә фильм төшөрәләр, йә ролик, йә өмә эшләйләр, йә йыйын үткәрәләр, йә төрлө спорт саралары үткәрәләр. Оларга ярҙам итәләр. Мен әйтәм, Тимурское движениены яңырттылар. Шуға күрә ысынлапта эскелеккә ҡаршы иң тәүҙә халыҡ бергәләп тотонһа,
Әүдем бір-біріне қарашын өзгәртә, тұрмыш рәушін өзгәртә. Біз ол нейде сирде еңер енек. Чөнки үдем врач булһамда әйтеп барам халыкка. Әгәр дә кеше эскелеккә бирелгән булһа, уны бұл аракынан айыру бик кыен. Медицинала андый бүген теге таблетка биреп кенә шәйдә торган мөмкинлек юк. Ә менә инде халык бер-беренә игътибарлы булып, кайдалыр әрләп, кайдалыр дәртләндереп, кайдалыр оялтып, туктатырга ярдәм итәргә була. Шуңа күрә, әгәр дә безнең яшәү рәвеше сифатлы булһын дисәк, ошо мәсәлән, элекке үдебездә булган ялларны яңыртып, аракы эчмәй кымыз белән буда сип яшәһәк, безнең башкорт халкы исән-һау, озак һәм бәхетле яшәйсәк. Бәйімбәт уйындары барышында халық игътибарына сапык базары күргәзмәһен дә тәкъдим иттеләр. Теләүселәр һатуга сыгарылган кул эшләре, май, һөт, аш-һыу, тәм-томдарды һатып ала алды.